ӝожме уллясько. Туннэ фестивалямы пыриське Свердловск улосысь Екатеринбург городысь «Ошмес» коллектив. Татын кырӟасьёс тросэз вордскемын но будэмын Башкир улосын. Соин ик соослэн кырӟанъёсазы шӧдӥсько асьсэлэн гуртсы палась гуръёсыз, тӥ сое али шӧдоды. Коллектив сярысь данъяськыса вераны быгатӥськом: соос ӵем вуыло асьме удмурт шаере, пырисько пӧртэм-пӧртэм ужрадъёсы. Кызьы соослэн кушымзы тырме, кызьы соос вуттӥськыны быгато, паймоно кадь. Соос кадь ик, шоразы учкыса, соос кадь ик йӧтыс но чупреслэм потэ. Коллективен кивалтэ Георгий Шамшияров. Пумиталэ Екатеринбургысь «Ошмес» коллективез. Ӟечбуресь! Куш кыдёкысь кузь сюресэз вакчи карыса, ми вуимы тӥ доры. Капчи мылкыдэн лыктӥмы, милесьтым мылкыдмес эшшо но капчи каризы милемыз пумитасьёс. Трос мон уг вераськы, мынам пичи гинэ кузьымъёсы вань, милемын соос ӵукнаысен ини сьӧрамы ветло, сопровождать каро, соослы пичи гинэ кузьым сётэме потэ. Татьяна Серебренникова милемлы со как экскурсовод но гид. Солы пичи гинэ кузьым сётэме потэ. Тӥ палады Дэбесын милям землякмы улэ, туж гажано, бадӟым адями, малпасько сое. Нуриахметов Валерий Михайлович. Милям со землякмы, одӥг районысь ми, Янаульский. Валерий Михайлович, поды пыр, пожалуйста. Мон тӥледлы тоже милям коллективмылэсь пичи гинэ кузьыммы вань. Самый первоез таӵе тани керттэм носки. Ӝурныез вань, но таӵеез ӧвӧл тани. Тӥ палады туж кезьыт. Милемыз туннэ ещё трос отӥ но, татӥ но, в общем, нуллӥзы, ми туж паймемын туннэ. Йыръёсмы весь вылэ ӝутэмын, малы ке шуоно ми бертыса, эшъёсмылы кенеш карыса, туж трос информациос нуиськомы соослы, ваньзэ ушъяськыса, тани фотосты но уськытъямы, видео но, сооссэ ваньмыз эшъёсмылы адӟытомы, соос милесьтым уже возьмало. Тани мынам сразу, пока татын ваньды пукиськоды, мынам вераме потэ, туж бадӟым салам веразы именно Красногорский районъёслы. Красногорский район палась милям удмуртъёс ансамбль организовать каремын, соослэн ансамбльзы нимаське «Италмас». Собере нош вераны косӥзы вал, туж бадӟым салам лыктымтэзы вроде бы Игринский районлы, Селтинский но Юкаменский, потому что соос палась лыктэм удмуртъёс Свердловской областьын тоже удмуртский ансамбль кылдытэмын, нимаське «Купанча». Может, кин ке но вань дыр отысь. Собере ми туннэ ветлӥмы на ещё музее, кытын милемлы, ми ум но тодӥське вал, что Дэбесын сыӵе музей вань, Сибирский трактлы сӥземын-а, мар-а шуом ини. Туннэ туж трос, туж интересный рассказ-а, мар-а шуом ини, кылӥськимы. Историк-краевед милемлы вераз Павел, Володя? Нет, Роготнев, Роготнев. Вот, вот, вот со. И солы пичи гинэ кузьым сётэммы потэ вал тоже, именно Екатеринбургысь, отын музее мед кылёз пичи гинэ милесьтым кузьым. Татын-а меда со? Ӧвӧл, да? Но собере иське. Туж туж ми паймемын, шумпотэмын вал ещё домремес улэ вуыса. Отысь кошкемы но уг поты вал. Мон ачим даже попроситься кариськем вал, монэ, шуисько, татчы ужаны басьтэ ай. Мон квартираме вузасал но татчы лыктысал, шуисько. Ну, соос малпалом, шуизы. Может, малпалозы. И ми тоже тани яратӥськом асьмеос но киужъёсты, и чертиськом но, кайиськом но, вуриськиськом но, в общем. И соин ик пичи гинэ тоже кузьым кельтэме потэ вал Бушмакина Елена Александровналы. Милемлы со туж трос, оло маин, адӟытъяз, адӟиз но, кыӵе со муспотон кадь чебер удмурт нылкышно. Ольга Владимировна но туж бадӟым тау. Тае ачим тани кари, йыре пононо. Туж трос уг вераськы ни. Сейчас кырӟаломы ми. Нош следующий мукетыз кырӟанмылэн нимыз «Берто али вордскем гуртам». Та кырӟан бордысен милям ошмес названиез. Асьтэос валалоды тани, кылзӥськиды бере. Газетын вань. Газетын но вань ини тӥни, вера Валерий Михайлович. Милемын ӵош кырӟалэ. валады, наверное, ми яратӥськом, что ли, милям, как бы, Башкириын яратӥськом. Ми сое яратӥськом, что последний. Эшъёс, вот малпаське али, сыӵе кыдёкын соос асьмелэсь уло. Нош кыӵе матын соослэн сюлэмъёссы асьмелы, кырӟан гуръёссы, мылкыдзы. Соослэн азьланяз но кужымзы мед луоз. Пӧртэм калыкъёс пӧлы асьмелэсь удмурт культурамес мед вӧлмытозы, мед паськытатозы шуыса. Кузьмаськомы соослы асьмелэн фестивальмы сярысь тодазы ваён понна диплом кузьмаськомы но пичияк кузьымъёс. Бадӟым-бадӟым тау тӥледлы.